dile que le empiece. A ver, saca la cámara y tómalo. Y les queda compadre y la madre. No, mira, lo que yo digo es, tú ensucias un brazo con un fregadero, ¿cuál es el propósito del fregadero? ¿Verdad? O sea, tú, hacerse los tontos de que ya te, pero dejar